pemancingan. Ito. Uy ka nga to. Uy, mantap. Mantap. Guys, bar. Ah, Ya, asay ba? Hmm. Enjoy ba? Makasih wala. Kurja. Mabuya. Mabuya. Hai, kalau hindi nutunutok ang pibro lah. Buruk masin mo ka. Ya, mantap bro. Mantap. Daung dia bro. Oh, undang galam. Mantap bro, makit bidi bro. Oh, dapat undang bro lah. Mantap bro. Bro. Bro.